chedam vangve, chedam vangve. Pini ke itum asar J I Kathar sir ke ilitum aphan ason nangthan kali. Do-an amonit pen ta chinghon thek nang. BJP atum kamatha thekthe pusi J I sir aphan nangsedet. Sitame J I sir ke BJP amonit aphan nangsedet non kehoi pu nangthan. Ili ke matha dam, matha dam pameka aklong pen matha dam pameka, pameka lo pute J I Kathar sir aphan ke, kematha dam anta mane ereng ni put lason anjo. Ili la-an akeme asongjapo ke ilitum longlelo. Lasi pini ilitum asongjapo, Kursing sir, Angtong Ingti Kathar ta ho, komane Rajesh Tisso ta ho, pini komat ajoine si amen ke anong ke chethanglo. Ilitum asar J I Kathar sir kejapon kechok ajoine si pini Angtong Ingti Kathar ta amen kechethang, Kursing Timung ta amen kechethang. Te ilitum laso asongjapo aphan ilitum ardi pidundelo. Lason thot akeme aron alam, ilitum aron alam nangthan ke ilitum chechinine mati. Ilitum chechinine. Bonsitame ilitum aphan aron alam nangkethan pen ajoksi pini ilitum aron pen ilitum aron ke lason lapu, lapen kota ilitum chechini mati. Laheno ne, chematha dam pikpik ilitum lapu-an akilu nanti he. Lapu-an lo jo. Orunodoi ajoine pen nelitum meeting dopo pu la alam abang ke lason lo. Adon hadak meeting dopo pu la arjudun longlo inut abang pu. Lake BJP achomcha lo lake. Laso ajoine si latum laso arni, nelitum meeting do-i pu arni latum meeting nangpadodun. Meeting nangpadodunlo. Pilo, nelitum arong asor ta nangdun-etji pu. Paske Orunodoi poisa ajoine pen bang nangdun avedet. Te laso poisa pen itum dor-i veri ma. Laso poisa ke Hemprek jongsi itum longle pulote laso poisa pen lok ilitum dorte. Te ke nangvirbomlo. La, 12,000 ajoine pensi ilitum khei chepavirji ma. Chepavir nangne mati. Lalo. Lasi ilitum non la, ilitum sar atum aphansi ilitum kachesong ajakong ke ilitum pidun nangpo. Ilitum rat atumsi ilitum asar aphan, ilitum aphan amek nangpaphrang, ahokpet alam nangkethan asar aphan ke ilitumsi aning pathedun ke nangpo. Ilitum jongsi rat atum jongsi aning pathedun ke pulote keklem ajakong ave. Ilitum jongsi Hemprek kenangji pulote ajakong abang ilitum abang pidun nangji. Ansi ilitum kemang Hemprek nangvanpi thekji. Ilitum jongsi langselet dun rong pulote kosonsi ilitum jongsi aparty dunde, ilitum jongsi ajakong pidunde te kosonsi Hemprek vanpo. Akehai Kursing Timung alangli kaningje alam neli along kaprek a-meeting along neli atum along laso alam ta ahok. Ili non o Samson pu ilitum hangjo hangjo ta Samson ke chi-etlo. Non ke jimane arbom o Samson, o Samson milur kai ta Samson ke Hemprek vanpilo. Helo. Samson Sing Ingti chi-etlo. Non Samson Sing Ingti adular ke alangli J I Kathar aphan ilitum ajakong pidunlo pulote, ilitum reng ako ajakong pidunlo pulote, lahenlo. J I Kathar sir keklem kang akam alangli mo heloving apirthe alangli mo dam nangkoklo pulote kopai lang hote. Halaso te ilitum jong heli ilitum chetingdun ta, chetodun ta, Hemprek van thekthelo. Lasi non alangli jakong kedo ahut, jakong kedo ahut jongsi ilitum alangliphan jakong pidunde pulote alangli van thekthedet. Ilitum jongsi ajakong pidunlo pulote lake alangli itum aphan Hemprek nangvan pidetlo lake ni.